Halo guys, bertemu dengan saya Aufar. Ini adalah korek sipu. Ini korek sipu. Mana ya. kasih lihat, dideketin ke Kayak kamera. ini ya, koreknya. Warnanya silver. Ada di sini. Jam 12 sudah sampai. Ya, ini korek sipu. Ini aksesorisnya ada 1, 2, 3. Ini linker fluid atau ini gas ya, gas cair. Terus ini ada flint atau batu api. Ini sumbunya. Ya. Caranya untuk membuka sumbunya seperti ini. Ini agak sulitan. Nah, kayak gini. Ya. Nah, terus ini dikembalikan lagi. Dimasukkan dulu sumbunya. Pelan-pelan. Nah. Nah, seperti ini. Gak kerasan ya? Enggak apa-apa, nanti dibetulin nanti. Ini liter fluidnya ini 20 ml. Kalau ini habis digantikan dengan bensin Pertalite atau Pertamax atau sesuai dengan keinginan penggunanya. Terus ini korek sipunya saya buka. Cara menyalakannya? Oh iya. Cara mematikannya tinggal ditutup. Ini agak, nah seperti ini ya. Ya. Jadi itu ya, jadi mati apinya. Coba dinyalakan lagi. Oh iya. Wah. Ini korek baru. Belinya di mana? Shopee. Harganya berapa? 88.000. Sudah satu paket. Dapatnya apa aja? Itu semuanya. Satu paket ada minyak, tanah atau gasnya, ada flint sama sumbu, sama korek sipunya. Dengan harga 88.000. Harganya mahal tapi dapatnya banyak. Ada 4 barang, yaitu flint, sumbu, gas, dan sipu. Oke. Ini sipunya ini sangatlah silver warnanya. Nah, tutup jadi mati. Oke. Sip. Nah, Sudah ditutup. oke. Terima kasih ya sudah menonton video saya dan see you, bye.